Late nambat 126. Salin omna pan ciahkikna. Topa in Zion ah eite hong ciahpih kik ciangin i mang tawh kibang liang hi. Lungdamin i nui a, lungdam lua-in la i sa hi. Tua ciangin minam dangte kiho in, Topa in amau a dingin na lianpite bawl khinta hi, kici uh hi. Topa in eite a dingin na lianpite bawl khinta a, eite i kipak hi. Topa aw, leikeuna munah guah in tui a puak bangin kote nopsaknate a ngei hong bangsak kik ta in. Khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in. Kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi.